publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, biyernes na kita. Mayo 28 tuig 2021. Aksyon Hotline. Katapusan na kita nga biyernes sa ikalimang nga bulan. Oy, pila katulog na lang, bali 3 tulog na lang, Hunyo na kita. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masukin mo ng matagpalamati hindi lamang sa on-air, kundi sa mga nagamonitor kag mga supporters sa Aksyon Radio Bacolod nga nagatutok na online pagi sa YouTube kag Facebook sa Aksyon Radio Bacolod. Ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo. Aksyon Hotline. Kumusta ang bugtaw niyo? Kumusta ang Friday morning niyo? O sa aton sining nga matagpalamati pero ti sa mga Ilonggo OFW kag sa mga Ilonggo naton nga mga kasimaryo, mga kasimanwa nga dira na nagaistar sa iban nga mga pungsod sa guasang Pilipinas. Ang iban ti subong hapon ni sila to. Magamon ni oras ang iban kaagahon. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Grabe-abi tagin ang inyo sining nga mga mensahe, ang inyo sining nga mga opinion, reaksyon, kag mga komentaryo sa mga ginatalakay natin nga tupiko. Ang comment section dira sa Facebook kag YouTube, pwede gina ninyo mapadalaan sang mensahe para sa mga online viewers and listeners. Ang nami ipagid kun inyo malike kag ma-share ang aton program parang iban nga way pa makahibalo nga may aran na available nga access sila nga pwede nila ma-monitor aton sining nga program. At least makahibalo man labi na ang inyong mga paryente. Kaysa tutuod lang kung gamiton talang sang husto ang advance sang technology pagi para sang Facebook niyo, no? Kung ang tanan abing nga nagausar sa Facebook mga matarong lang, ang technology portigid kadasig ni nga makabulig sa aton halin sa information, no? Pagkadto sa pag-search o pagpangita sa mga paryente, mga long lost friend mo, pagi sa Facebook, makita mo pa sila, no? Pero kung gamiton gani sa hindi husto kag tinunto, ate wagid sang kadtuan. Ano madalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga aga? Again please share and like sa aton sini nga program. Now, ano madalag ko nga balita karon nga aga nga tuntutukan? Now, kahapon may meeting si Mayor Bing sa Liga ng mga Barangay, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Angot ini sa amando ni Presidente Rodrigo Duterte. Man si Presidente Digong namikon na naman liwat siling niya sobra na ning ginahimo. No, why nagid kamo ka trabaho sa gusto? Ang problema siling nga pag-implementar lang sang
pagpatuman sa health protocol do ay nyo ginasunod o nyari ang epekto kundi nagtaraas na naman ang cases sa pila ka mga lugar sa palibot sa pungsod. Siling niya kung mag-amuni magsigi-sigi ni ang mando ko siling niya may mga kapulisan da aristuhan nyo mga kapitan ng way trabaho sa gusto. Tigaling kapitan lang ngayon ang dapat dari aristuhon kung amuni nga ang pumuluyo iya perti na subong duway na nagasapak sa pagtumban sa protocol, no, sang minimum health protocol. Ibalon tara kung anong epekto kay kahapon siling ni Councilor Lady Glis Gonzales, ma-meeting pa sila kay Mayor. O, check karon taman ang update karon sa kanamuon kag rating na or sa vaccination rate sa Bacolod sa nagapadayon nga pag-administer pag patigayon sing inoculation, no, sining mga vaccine nga padala, no, kagin donate diri sa syudad sang Bacolod. Atensyon sa mga taga-Banwa sang Manapla kag makaiping nga mga lugar da, no, may ara sang bag-o karon ginpapanaog nga executive order si Mayor Manulit Escalante. Ano ining order? Ini nga order nagamando nga temporaryo nga pagasirad-an ang merkado nyo da kag public plaza. Kundi ko magsala ni pila ni kasimana siguro kay ambot ko kuan ini kada Friday lang o nanong sitwasyon. Paklaro ta karon action doors na si Mayor Manulit ba si kung okay siya. Kay gusto tani i-clarify kay Mayor kung ining mando niya every Friday lang niyo kung ano naman bali 3 kasimana ni siya ang ginpapanaog niya nga executive order. Kaya ang temporaryo diri nga pasiradaan public plaza kag merkado nila, no, merkado nila mo na ang pasiraduhan. Ibaloon ta nagkaroon sa kay Mayor Manulit Escalante sang Manapla no kunano gid ang kaundan no sang iya siningin papanaog nga executive order. Di posible ang reason sini kulang taon tagid ang rason sini sigurado nga kuha naman nimo pagtaas naman sang kaso sang COVID-19. Ano pagid ang mga balita nga tutukan karon nga aga. May facilitate man kita kag ginatry naton ang balita ho nga may isa ka konsihal sa gwa ni siya ambot kundi ni siya outside Bacolod pero Negros Occidental na butang ano ini ang balita nga nagkadto sa Bacolod diri ko nung hold up gindala sa motel hold up taging kuha pang salakyan ay nano ini nga balita o i-check na karon nanong investigation diri sang kapulisan. Ano pagid? Sa mga nagareklamo nga nagdangop ti sa Aksyon Radio kay diri gito nagdangop atong mga gina-quarantine sa Sumag National High School nga ginagamit bilang quarantine facility sang syudad. I-check ta ni karon kon nano ni ang natabo ho kay kundi may reklamo to sila parte sa nagapanglingling. O, ti kahapon sila ni Councilor Inisito Novero siya check karon ta na kung ano kamatuod nga may aragin man sang nagapanglingling na ano na gina-quarantine na gitubutangan yung iya sang karton na nga pwede malinglingan. Tituod na nga daw sa wala lang pero imaginable kung himata pariente mo na dang gina-quarantine. O, ang mga gina-quarantine da karon nga kunin nali iya ang mga gina-quarantine da karon kun in kaso ano abing matabo siniman no kon why da sila upod ng iban mga iban na gina-quarantine sulo-sulo na da sila ti ano abing matabo sini kon kasi madimat niya kag magsigi-sigi bala ang ginahimo da sang sino nga tulutunto na i-check na lang na karon na ang update sina sa bahin sang chairman sa Committee on
quarantine centers. Ano pagid ang mga balita ta? No kay ipangayuan ta ni Bulig patrol karon na parte sa konsyal ning allegedly ginhold up, gindala sa motel, ginhold up, kaging kuha pang salakyan, inano ini? Ariho pagpalipot sang curfew hours sa probinsya sa Negros Occidental, talakayon sa palaboton nga Mayo 31. Ang pila pagid karon ka mga developing stories ngaton sini pagatutukan diri sa Aksyon firing line sa Aksyon hotline sa Biyernes naton nga presentation. Feel free so padala sa inyong mga mensahe pero sa mga on-air listeners naton nga pwede man kag willing man nga magpadala sa inyong mga mensahe 0963-757-0874. Amoy na ang bagong nga text hotline nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Alas 8:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, karon pa si Mayor Manulit galing si Mayor Manulit galing kuno gapaligo pa no? Gapaligo pati pakaronan ni no ang party dira sa executive order nga ginpapanaog niya. Isailuan ko lang si executive director kag siya man ang city administrator si Ma'am Ang no kung nanugid ang matabo sini especially kay tinag meeting kahapon si mayor sa mga kapitan kag ti ko ibaluon naton kun tani kun nanuning update sa meeting nila no. Ang isa diri ka bagay kabalo ka ang kapitan subong ang obrahanay nila hindi hamak nimo no. Halin sa sa contact tracing, information and education campaign, ara man, frontliner man, panagtaganay isang una sa kayuda to, ara man ang kapitan. Halos tanan na lang, tikon ihina kasi nga kapitan, kag tamaran ka, tapos kagini, kay kuning kaso, yaho ang mando sa presidente, budlay mo, no? Sila nga aristuhon, ipadakop, tikita mo na, ti baloon ta, ti aran na si Ma'am M, aran siya sa aton nga linya. Hibaloon ta ni kay Ma'am M, okay, may mga importante man sila nga meeting kahapon. Idalas-das ta na lang ni, kay siling kunano ini man ang mando sa presidente, ta daw, ti siyempre, guro ko, siling presidente, kung doon ay naging kamuga pala mati, yaman, ano ini? Oh, may mga event ka na nga nangin super spreader mo, gina-consider as super spreader. Dito sa bahin sang Luzon, tiulaton mo pa nga diri sa aton man, sa Bacolod, kag iban pa nga bahin sang Pilipinas, magtaas man ang cases. Online sa hotline. Pero maki-update kita kahapon ng EOC nag-meeting man upod sa Liga ng mga Barangay ang other updates no sa ilang sinigin patigayon nga meeting and joining us this morning is Executive Director or I mean ang tagpamuno ng City Administrator kag tagpamuno dira sang Emergency Operations Center Executive Director Ma'am M. Ang. Ma'am M, good morning. Hello ma'am, may aga. Good morning, may aga, Aksyon Art, may aga, salamat isang Aksyon Radio. Salamat gid Ma'am M, ma-update lang ko bala kay kahapon nag-meeting ka mo with upod sa COVAX, sa EOC, upod iya sa kay Mayor man kag Liga ng mga Barangay. Number one, parte sa mass gathering nanong ginistoryahan nyo kahapon. Well, din-emphasize lang wala taging allow ang mass gathering subong, especially nga nag-3-digit na ang naman ang aton nga numbers ang new cases kag taas po ng aton nga mga cases subong sa Bacolod, no? Kag din-emphasize lang sa mga barangay captains na hindi tagit pag-i-allow ang mga mass gatherings para sila kag i-monitor gid ang sa barangay. Okay. So, ini at least aware na kag dapat himuon gid sang mga kapitan ang ila
obligasyon sini. Yes, that's right. Bali ang himuso nga kapitan naton is strict enforcement lang kay may ara man kita executive order to that effect. At the same time, wala labot sa strict enforcement monitoring. Hindi kay ang kalabanan wala naman na sila nagapangayo permiso. Pero damo na makita ng mga party-party. Okay. So aside ma'am kundi ang mag-aral na yan given na nga mga kapitan, mga budlay diri. Pero sa bahin sang task force disiplina may mga bag-o kita naging create or gindugang nga personnel nga mag-impose sa pagpatuman sang sininga regulation. Well, actually, amo man na sila gyapon ang sa task force disiplina naton kahapon during the meeting with the barangay captains, ara man ang aton PNP. So, sila man na gyapon ang sa when it comes sa aton enforcement, aton man na organic ng mga tao sa city legal, ang aton yung task force disiplina, ang PNP, of course, ang task force disiplina man sa tagsa ka barangay. So, at least binuligay lang kay parang sila sa pulis karon do ka guro pangalagaag maning pulis kung may nagatinumpok to yung hindi man tanan nga mga lugar sa barangay makover ni sang kapitan mo halimbawa karon sa isa ka purok to likom si Baloya may panago to nga nagtililipon to kasi kuwawi manadakpon mo gulpiadang kapitan nga way siya balo. Yes, correct. Actually, dapat diya kada isa sa aton aton na lang na iyang aton man moral obligation, at the same time civic responsibilidad naman sa iban nga to keep everyone safe dapat nagasunod kita tani tugali may mga iban gid nga do hindi kinjindid action arts may ara gid iban nga pagkasyaga nila entitled sila. Okay. So, muna nga, dapat kung tagsa-tagsa sa aton tani, nag-cooperate lang, kag nagabulig, paminsan kita kung paano naton ma-contain ang mapunggan bala ang paggalaktas ang virus. Pwede kita kaya hindi mahimo yung gobyerno lang tanan mo. Ang importante sini kada isa sa aton katanaw man sa aton yung responsibilidad pero maglibot ka kung wala nagagamit sang mask, magtanaw ka sa mga public transportation nga mo ginang common cause of transmission. Damo na sang wala nagagamit sang mask at face shield. So, amo na ang ginatunaan siguro sa pagtaas man sa aton yung mga cases subong. Kaya ang isa gid damo na subong sang damo na isang pagtipon-tipon. So, amo na subong ang ginatutukan nga the best way nga ma-prevent naton subong ang sige nga saka sa aton mga cases. It's preventive. Gid mo preventive measures. Gid samtang wala pa kita bakuna para sa tanan, kinanglan ini mga pamaagi ni bala nga nakita tang epektibo. Okay. Like ang paggamit ng mask, ang distancing, ang paghugas ng kamot. Amo ni kun tani kung hindi bala essential, non-essential man lang, dapat hindi kita na magwa subong. In fact, action art, kung nakita mo ang Iloilo nag-apply sang mas mataas nga community quarantine status. Yes, ma'am. Amo man na dari sa Bacolod, pwede man na naton himuon pero ginaibitar na kay para sa EOC kag upod man sa kay Mayor Bing, of course kay Vice Mayor Elcid as the head of the IATF. Okay. Ang aton nilalantaw ang inang lockdown or ang pagparsaka sa community quarantine status should be a last resort. Kay kung himuon ta na damo sa maapektuhan, damo naman hindi makatrabaho, damo naman hindi makakanto. Sobra kasi apektado ang mga transportation, correct. Ang mga una-una nga apektado. So, once nga i-cripple mo ang public transportation, wala labot nga ang aton mga drivers, ang manang una nga maapektuhan, ang commuting public, wala sila sang gamiton. So, ginahimo ta na siya
gilihimo ta is we try to manage ang aton nga mga cases kag ang epekto sa pandemic kag epekto sa mga pagsaka sa cases without the lockdowns para hindi maapektuhan kita tanan kay sobra gid ka lain sa epekto sa aton ekonomiya no damo na wala obra damo na subong mga negosyo nga nagsira so apektado na gid kita tanan. So, as much as possible, hindi kita gusto sa lockdown. But kung hindi kita opera ang tao, kung magsigisigi, ganyan saka, ganyan nga itong cases, we will be forced, we will, maubusan na kita sang, kumbaga, malaputan na na ang last resort. Kaya, we will be forced to lock down. We will be forced to appeal for a higher community quarantine status. In fact, ginabantayan na subong kay manog tapos naman ng bulan, nag-reclassify na subong ang IATF tungod sa saka sa cases na ining the last few days. Bakit bala kung mahatagan kita, maklasify kita sa mas mataas nga community quarantine status. So, amo nang ginapreparahan naman subong. Ay sus, kita mo na kay triple digit kita subong mo ang pag-intindi ko daw ay kita nagbalik sa double digit ng mas manubo nga numero. Yeah, so tatlo na ka-consecutive days. Tatlo na ka-consecutive days, sunod-sunod na adlaw na triple digit kita. And that is something no dako na epekto sina sa aton nga ng 2-week growth rate. Amo nang basihan sang IATF ang last 2 weeks ni mga growth rate. Growth rate meaning pagkaka sang kaso. So, apektado kita sina kay daw nagsunod-sunod kid. Okay. Amo na tani ang appeal namon nga buligan tani kay kung isalip tani tanan nga ikontrolon ng sa gobyerno, we cannot do it alone. Kita mahalin kita sa prevention. Mahalin kita sa minimum health protocols, balik kita gyapon sa minimum health protocols. Yes, ma'am. Karang isa pa sa action art, nga nakita namon, ini mga close contacts, ang ini mga households, sa mga nag-positive, kundi gina-seal off ni sa mga barangay. Okay. Ang sealing off, supposedly, naka-quarantine na sila for 14 days kung may nag-positibo dira. So, ang mga reports nga galabot sa amon, na may ara, dara ini makalabot 14 days, pila pala kaadlaw, ang mga miyembro ng pamilya nagagwa na, kakanto na sa ubra, nagalakat na. Kung asymptomatic carrier sila, imagine kung ano kadamo ang na-expose sa ila. Nag-take sila public transportation, kakanto sila sa ubrahan, siya ilang ang mga kaugnanan sa ulubraan na expose na sa ila dayon. So amo na nga amo pa gid na isa nga gin-emphasize naton sa aton mga barangay captains nga ang strict monitoring sang aton nga mga naka-quarantine or naka-seal off ng mga households. Kisanglan ang mga officers ang aton tanod, aton barangay officials nagabantay gid sila kag monitor. Yes. So, mag-consider natin nga aside from mass gathering, ang mga nag-violate gid kapin pagid kon ini sila ang ginaka-home quarantine nga nagaguluwa. Gali, amo nang reason. Ma'am, as we speak pila ang subong number naton man nga nabaton ta sa DOH nga case. May ara kita sang up-to-date subong nga number nga ginpagwa. What do you mean numbers ang positive case? Numbers ang positive cases. We have ang aton subong real time para sa subong nga adlaw 120 naman na action art. So nagdugang pagid. Yes. So, sa normal ko na 3 consecutive days kita nga naga-triple digit. Okay. Now, partiya sa aton vaccination program, nano ang update subong? Sige pa kita, especially ang sa second doses. Alas 8:32 na. Balikan ko lang in a short while si City Administrator M. Ang. Ma'am, sorry, ginautod ang line naton. Ang pamangkot ko kay nasiling ko parte sa vaccination program, ta subong sige pa especially for the second dose. Yes, subong ang na-continue ta is ang second dose. Naubusan na kita subong vaccines para sa first dose
amo na ang ato nga announcement gani man nga padayon lang kita sa registration kay very soon, hopefully by next week, base pa lang kung may mabaton kita, no, kay amo man ang commitment sa aton sang mga secretaries, department secretaries, Department of Health, DILG, kag si Secretary Galvez, nga i-prioritize kita nila sa allocation sa vaccines. So Okay. most likely by next week may ara na may maabot naman nga vaccines, no, kag hopefully mas dako ni nga volume sa vaccines sa maabot sa aton by next week. Kay ginreklamo na ni sa aton mga mayors kag mga governors during the meeting sang nagligad nga mga inadlaw pag-meeting sa mga tatlo na ka-secretaries. Ang ginreklamo amo na ang kagamay ang allocation, although kadako na sang volume sa nagasulod sa Pilipinas sa mga vaccines. Okay. Gina-concentrate nila ang 90% Aksyon Art, 90% ang mga vaccines nga available, gin-concentrate nila sa NCR plus 8. Ang NCR plus 8 ni wala nadala ang Western Visayas. So Sus. since there is a surge of cases, hindi lang sa Bacolod, hindi lang sa Negros, kasi kung nakita nyo, gasaka ang kaso sa Negros, gasaka ang kaso sa Bacolod, Iloilo, sa Capiz, sa Guimaras, even Antique. So, gareklamo man ang mga governors o mga mayors na medyo hindi equitable kuno ang pag-distribute sa nag-aabot na vaccine. So namatik man to ang mga secretaries naton, kag Secretary Galvez, nag-commit nga tagaan priority man ang Western Visayas i-include sa prioritization. In fact, specify niya gid nga ang Bacolod kag Iloilo nadala man sa priority list as far as he is concerned. Galing way pa namuno kung ano ka namuon isang doses nga ipadala, ma'am, no? You're right. Wala siyang volume naging commit. No? Wala man siyang specific na date naging commit. But at least there was a commitment nga may allocation nga igahatag sa aton kag according to them tagaan siyang priority ang Western Visayas, especially Bacolod and Iloilo. Kaga ginamunot nila nga ang mga vaccines that are available na pwede mag-abot sa aton, aside from AstraZeneca and Sinovac, amo ang Sputnik kag ang Pfizer. So that's why nag-preparar man kita para sa mga amusina. Kakilain naman ang cold chain requirements sa Pfizer. Mga yes, ang Pfizer kinanglan niya mataas na nga, manubo nga temperature, no? Okay. Negative 70 degrees to negative 80 degrees. So lain naman ang klase sa freezer. Gani man. So anyway, ang amo nang nami pagigkay subong sa ongoing nga inoculation o kon vaccination, at least mabalantay kon bala ining pasudlon nila nga brands ng vaccine mausarta kay hindi man pwede guro nga ang imo sining gin-inject sa isa ka persona sa first dose Sinovac na sun Pfizer i-inject mo sa second dose, hindi guro pwede, no? Hindi na siya pwede maka-cocktail Aksyon Art. Tinaglan kung ano ang first dose mo, amo mo ng second dose. Kung gusto mo mag-ilis ang brand, sa daso naman niya tuig. Okay. Dose. Pwede ka na. Yeah. Pero ang tibalan mo ang complete dose, duwagin na in the case of Sinovac and AstraZeneca. Okay. As of now, isa pa lang ka vaccine ang single dose namunang Janssen, Johnson & Johnson. So, pero kung ang mga vaccines nga rin sa aton, subong, amo na ang Sinovac at AstraZeneca, pareho na sila nga 2 doses ang complete dose. So, buot silingon kung nag-Sinovac ka sa primero mga dose, ang ikadua mo amo man ng Japon. Ma'am, isa na lang, finally, ang inyo ginahimo subong ginapatigayon sa EOC kag COVAC Council nga vaccination program sa mga mall kag sa pila pagika vaccination center until when ini magalawig? Sige na ni siya Aksyon Art. At magabot na kayo, di ba next week, June na, bawa kadasig ng Jimpo. Gani man? Yun na sa dason nga si Mana.
So sa June, maabot ang iyang national government. Ginalauma namon nga medyo dako-dako na siya nga volume. So we are expecting bilog nga bulan sang June amo na siyang i-consume naton nga bakuna. Kaga sa July maabot na to ang 650,000 nga ginbakal Mayor Bing para sa Bacolod. So amo na siya ang isugura naton sa mass vaccination na ginaya sa July. So, we only have 1 month to go kasi abot na to ang aton. Supposedly, kung on schedule si AstraZeneca, July ang commitment nila nga paabuton ang aton nga mga orders nga vaccine. So, malabutan na siya Aksyon Art, kaya June naman niya ang iyang national government. Asa na lang mag-abot man ang aton order. I see. So anyway, pero subong sa mga mall, may ara pa kita today or subong adlaw? Yes, subong adlaw, Action Art, second dose lang galing yapon. Ay, sige. On that note, Ma'am M, salamat ki sa time ang imo siniliwat nga matugon sa Bacolod nun. Yes, thank you. First of all, thank you gid sa Action Radio. Thank you, Action Art, sa time nga ginhatag. And ang aton lang nga papanugyan sa aton mga pumuluyo, hindi kita anay subong, ipaiway na anay ang mga pagtipon-tipon kay ang paglapas ang virus, kag ang paglinat nanay sa COVID-19, ara gid kalapanan sa mga mass gathering, sa mga pagtipon-tipon, maglapot na gani pulo ang tao, pwede na kita kapalagyo kag magpuli sa balay para maipitar ang transmission. Ang kalabanan subong ang mga infections, Action Art, pinamilya gid no, bilog na household affected. So can you imagine kung tanan kamo sa inyo nga panimalay nagka-COVID or nag-positive sa COVID, mayo lang kung wala sang may maggrabe, pero even then dako na nga diferensya kay ma-paralyze ang source of income ang inyo nga pangabuhian, ang pagtrabaho or negosyo man dira. But worse, kung may grabe, shadow ka mahal kaayo sa mga emergency medicine sa Action Art. Wala lapot nga iwat, maski may kwarta ka pa, kung wala ka sang may mabaklan, amo pagid ang problema. So, the best thing for us to do, ang pinakamayo ginhimo naton is prevention. Naman tagid ang tuong galingon ta nga hindi kita malatnan, hindi kita matapikan sa COVID or ang aton nga mga pamilya. So please practice the minimum health protocols. Mag-mask kita gyapon, apesar nga bisan na bakunahan ka na, importante gid gyapon nga gagamit sang mask, face shield, nagadistansya kita sa iban nga tao kapin pa kung may mga nagatupsok or nagatipon yung mga tao kag magpanghugas ang kabot. I think that's our best defense right now, and that is a cost. Wala siya sang cost para sa aton, and mag-abot ang bakuna, palihog lang magpakuna na kita dayon as soon as possible. Once malabutan ang inyo priority group, magpabakuna. So in the meantime, kung wala pa kamo karehistro, magparehistro na online or magkanto sa inyong mga barangay para makaparehistro sa aton vaccination program. Thank you very much, Action Art. Tamuging salamat. Yes, good morning. Good morning. Action Hotline. City Administrator M. ang aton sining gina-expect by next week, hopefully may mag-abot na additional nga allocation for Bacolod City. Ano ba lang nga brand ini? Huwag pa kita kahibalo, pero amo nang mas mayo nga may vaccine nga nagainabot nga pwede magamit sa vaccination program sang city. Daong misyon subong sang Kapitan number 1, kampanya gid registration para sa vaccination program. Number 2, pagpatuman kag monitoring sang mass gathering. Diba, kung mo yung pila man yung ginawa kag kapitan kag sa mga personnel sa barangay monitor, may mga barangay nga na niya purti kalapad o may mga purok man ang isa kundi mag-cooperar mo, dapat sinintanan guro galing kay ang balda ni Presidente Gong, kapitan di magsunod, kamo gidya padakop, takamos pulis yung dalon sa police station kag pa imbestigar. Amo na nga siling ko, damo maminsar sinisunod bro. Bangod sa pandemic, di damo masang leksyon nga tunanta. Ngang pagpapili gali kag bilang isa ka opisyal, hindi lang pagpapagwapo,
kundi serbisyo nga tutuod. Aksyon Hotline. Kay kunara ka nagali kang magkapitan, kay hindi gali lahog ang imo obligasyon, no? Na ti eleksyon na. Nya kung ikaw nagapapili, dapat gidesidido ka. Aksyon Hotline. Happy birthday lang sa amon mamang nga si Marilyn Hinson sa Sumag, 66 birthday niya. Subong si Maria Morina. Ay, amo ni siya sikat ni si Maria Morina siguro sa drama. Di ba yung agad na happy birthday sa imo, halin sa imo mga kabataan kay Madam Maria Morina. Aksyon Marlon Hinovia, happy birthday man. Aksyon Hotline 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus,
pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa. Mayong aga lang, bayan lang ang pag-monitor kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Silingya, good morning. Please greet Aksyon Marlon Hunubia on his birthday today. Happy birthday, Aksyon Marlon, ha? Many more years to celebrate his natal day. Salamat gid ma'am in behalf ni Aksyon Marlon Hinubia. Nathan Borromeo, nya good morning Aksyon Art, pakigreet sa akon mga estudyante sa STI West Negros University, kag sa mga faculty in all departments, kag sa akon professor kay Dr. Flora Lingamin Carpio. Ay, kay Madam Flor, good morning. Sa graduate school sa CPSU Maine, good morning. Kag sa akon mga taga-barangay sa barangay Panakyaw na siya, Panakyaw, Isabela. May nga agabog taw na kita, watching from Isabela, Moises Padilla. Isabela, Moises Padilla, duwa ka banwa kagidya. I really admire sa mga kapitanis nga mga mapisan kag gaobra gid sa gusto kag public servant gid, pero may iba ng kapitan nga nawala ga function. Ulat lang sa ira, honorarium kag wala man ga tiner sa barangay. Kag ginapabayan lang ang mass gathering katulad sang bulang, ay bulang kaluluoy sa mga pumuluyo kay wala gid ga opisina sa barangay. Ti paano na lang nabi Aksyon Art? Ti may eleksyon, amo na ganun may eleksyon, dason eleksyon kundi hindi pagbutuhon. Hosto man, sir. Pilton Lipura. Silingya greet ko lang, Mary Grace, Sharon, Ryan, Annalyn, Buboy, nagamonitor sila Aksyon Art from Pasay City. God bless. Oy, halong kamo dira.
Araman si Athea Kim Iriman, gamonitor sa Morsya. Joy Drilon, good morning. Rodolfo Jaime Jr. Silinga, good morning, Action Art. Pakigreet lang Jaime family sang magsungay, especially sa family Espanyola sang Barangay Panukoy. Thanks from Nonoy Jaime. Si Alberto Singson, silinga aksidente sa Tubang. Ay gali, bag-ulang kuno. Galing kay ina pa ni 11 minutes ago. Sige lang, ipacheck lang namon. Salamat kin sir, tricycle kag e-bike kuno. Edward Tahunes, watching FB Live from Purok City sa Barangay Uringao, Cabancalan City. God bless you. Salamat sa imo. Happy Flag Day to all Filipino. Bean Salaw, Maria Victoria Paridis ngo. Good morning. San Noel Amar, sininga greet ko lang. Friends ko si Vanessa Mayo, Jenky Dialagdon, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Tomas Brunyula, good morning man. Banoy Bahandi sa Kabukiran, Takuling. Toto Andrew Juanites, din ka na subong na-assign na amigo. Si Cathy Ver Araman, a brave heart. Grabe, ang iban brave boy, V, victory, brave heart. Gamonitor kami di sa sitio Acacia Hinigaran sa family Bermoy. Nelda Siguan, good morning. Araman, gatamyaw si Sir Noel Amar kay Action Marlon. Mario Bacauco Irad. Ano yun ang Helen ini? Bacauco. Nya good morning, Action Art. Ari kami sa La Carlota City. Thank you. Richard Dait Pacheco, subaybay sa programa ko no. Sige, salamat da sa inyo sini. Si Boy Jolingo, kag Rayboy Alunan, nablo siya si Taboy der. Lagi na tamyaw man ni Sir Noelo. Paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Ara ka monitor man, upod kay Madam Brima Grigas. Tamyaw man 9th birthday, Gabriel Bob M. Padilla. No? Padilla. Lito Dayap, Jory Tudusio. Larry C. Kas morning, ding kasbong, ara ka lang sa kanduniga monitor. Anong tabo na ka sa bata kung nunoy tuni ka pungyan kag sa iya? Inano ini nga, taga Manila ang naka-inform sa akon, kag si tutubi ka kapon, no? Ay nanong tabo. May ngaga, palihog ko na lang greet sa ila Ma'am Vanessa Mayo. Mrs. Alvarez sa Marangay Tangub, Ma'am Jenky Dialagdon, Pamilya Dialagdon, apil sang Pandanon DSB. Sa tropa EFC, maraming nga salamat. Thank you gina, Sir Alex Montesa, Almera Lim Malasarte, Humalumina, Araman si Sir Josimong Caltorilla, Corazon Villasis Gayo, thank you, Vergi Olpinda, Melchorita Ferrer, Andy Saludares, Jocelyn Libuon Dispoho, thank you gina, Jean Hisulgon, kinatamyaw ang lula niya, Hermelinda Baluyo Gayanilo, happy birthday. Ay, happy birthday. Raymar Hicano Haliasgo, sa Sitio Lupa, Barangisag ang La Castellana. Nining Abilyarong, si CG Ong, gamonitor ko no, thank you. Ma'am Vanessa Mayon niya, good Thursday night. Wish pa lang to sa Amerika, yo. Salamat, thank you for listening. Si Raisa Mi Benzon, dira sa Moises Padilla. Monitor man sa Victorias, si Giong ni Sagalia. Sige, salamat kids. Tingnan ang iban nga malabutan ta karon na sa aton sining nga mga ka-aksyon. Now, i-check ta karon dugay ang iban pagid ining party sa reported bala nga councilor nga gin hold up. I-try ta ni kay way pagid sa bat ang mayor sining nga syudad para ma-confirm ta. Pero basi tapos na paligo si Mayor to sang Mayor Escalante Dors. Kay kundi may ara, 3 ka biyernes ni. No, 3 ka biyernes ang iya lugar to plaza kag merkado. Importante niya, no, kay may ara sang may ara sang closure mo temporaryo nga ipasira na tikabudlays na si paring Ilino Sir na the second. Kumusta ang mga kasimanwa ta pare, no? Si Primo naton Ilino Sir na the second. Isa man ni sing una tani nga
potential man nga mag-media man, galing kiti, lain ang iya, sumundo, ara sa DILG, bla mo. Why na siya galing nagsigi, dedikasyon na passion nga ni sa radyo kung kaisa. Kabalo ka ang iba ng impresyon lang niya, basta ganit taga-radyo siling niya, tiduro kwarta na. Tol, hindi Hindi na matuod nga mo ng mga impresyon, bla. Pipila lang na ang duro kwarta sa taga-radyo, no, pililion lang. Tiway kita malakip galing daya, no. Kabalo ka mo ng profesyon nga hindi kimandako yung sweldo dia sa radyo. Gamay lang ang sweldo, galing tikon passion mo, bla, kalipay mo. Pero mabot ang tiyempo nga makilala ka na, ti ang money hapos na lang na kapin pagid sa mga endorsement, na tidra na sila maka-money. Aksyon Hotline. Ay, mapabakuna sa gali second dose. Si Gob subong second dose man no? Second dose man si Gob Lacson, di ko magsala. Si Dr. Sipard na lang kailian. I-check na lang kay Dr. Sipard niyo. Subong gali matuod may second dose. Tilakip to dito sila sa Silay bakunahan. Amo to galing nga nagagapaligo aga pa si Mayor. Importante sa mga mga kaiping nga mga lugar. Kuan na nga, no? May ara sang executive order Mayor, itumanan yun lang, no? Sige. Alas 9:08 na. Kung alang-alang si Dr. Sipard, basig bulig sila to, si Councilor Novero, balikan tabi kung ano to ang update sa pagkanto yakapon sa Sumag National High School to. Kay gusto ta i-follow up ni, although siling mo do kagamay lang nga balita nga linglingana, ilang pro hindi na husto. Hindi na husto. Si Councilor Novero, kung ano to na istorya, yung natong in charge, dira sa Sumag, ikamudlay siniya, magamuni, nga may ara sang lilinglinganay. Sige, pagbalik ta karon na, kay may ara pa ko, obligasyon, aksyon, Dorel. Aksyon Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan Wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ilagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasana Sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ayos, last and final stretch sa aton nga pagpangalagad karon nga aga, no, ang mga mensaheng ginpadala nyo diri kay John Go. Yeah, good morning. Sa family Gomez Garcia Marshall listening right now from Morsia. Sige, may lang pag-monitor sa inyo da. Karon nga aga, salamat gida sa mga nagingagaw papadala ara sila sa Morsia. Si kuano nag-mensahe man diri si Sir Joval Trinidad, sila nga to the whole family of yours, have a blessed TGIF. No, thanks God it's Friday. Monitor lang sila kuno. Salamat gida Sir Joval Trinidad. No, thank you for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Aring iban ho kay Nelson Makiling Silaya, siling nga ari kami sa Villa Lourdes sa Panukoy, no? Ginamonitor ko di Nelson Kaglenda. Silaya ni. Okay. Salamat kita. Ray sa may Venson sa Moises Padilla. Thank you for listening. Ang iba na bikon di ta mabasa dayon ga kwan siya gatumbo siya bala dito siya ga saylo sa pinaka dalo mo. Anyway, thank you gid sa mga nag padala sang ila sining mga mensahe. Ari pa ang iba no kay sa mga OTTG member gili ha, basi karon mo nuhon yun naman ko may mga-chat silang isa do ay mo na lawag ang mga taga-operation tulong task group pa. Mga taxi driver nga nag-monitor ba o kumusta ang biyahe nyo? Puraot gid. Kalain gid subong sang kwan no? Kalain gid subong sang biyahe ay kadyutay gid sang pasahero. Tip, may tendency nga basi kon sunod nga masinimana magkuan pag gini kabalo ka kapasulod kita Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto mo gining puraot gid ya. Di medyo halong-halong gid no kag paninguha lang importante amo ni nga kun ako ya. Mas mayo ni mag-support na lang ta sa panawagan sa government nga mag-cooperate ta at least ang cases magnubo nga hindi mag-maintain sa triple digit. Can you imagine bala? Kung hinali nga pagsulod sa bulan sang Hunyo, magtaas ang community quarantine status naton sa Bacolod. Tapos kita, totoo lang, iniyalain naman ang quarantine status, halimbawa kung waay na sang biyahe ang sana isang transportasyon. Ang mga driver ni maano ni sila man, no? Ang mga driver maano ni, ano ning konsumuhon nila? Pila na gid ka mga driver na istorya naton, di pasahi nga jeepney, taxi, tricycle, siling nga puwerte, gidi subong. Why gidi ako nagapangarkila ka, mayo niya mga tricycle kung isa nga ang tag-iya, impas ng tricycle ya, nga siya na lang abing gamaniho, at least rice and fish niya masalbar pagka sirom. Pero kung gapangarkila ka pa, tapos kagidaw, believe you me, malingin gid ang ulo mo. Kabudlay gid, no? Anyway, areho sa ginapahibalo gali, condolences gid sa family ni Francis Abada Torres nga nagtaliwan sa tong tinalikdan nga Miyerkules. Ang iya sining bangkayara na haya sa Rolling Hills, Bacolod City, ang Rikim Mass buwas nga adlaw ni, no? Last 9 Saturday, way galing mabalaan ni kon ang buwas ni nga 9 AM ni kon 9 AM siguro niya. Saturday, Rolling Hills, Bacolod City. Again, sa tanan nga mga himata kakilala,
paryente ni Francis Abada Torres, nga ini siya nagtaliwan siyang nagligad nga Miyerkules. Ang iya sining nga bangkayaran na kaya sa Rolling Hills, Bacolod City, ang Rikim Mass, pati gayunon, buwas nga daw Sabado sa Rolling Hills, Bacolod City. Ayos Ambot ki alaw ni Kondamo ang magkadto kay kalabanan, diri ginakuha na mo. No, regulate balang kinanglan bisan sa maglubong gani subong dapat direct ukon ang kuan lang gid pamilya lang gid. Aksyon Hotline. Limited lang gid bala sa mga direkta nga pamilya o natungdan nga pamilya sang nagtaliwan. Why na ko galing tiyempo, pasensya gid ang pinaka-update nga ginulat niyo ho, karon na lang palihog, no? Ming parte sa councilor, no? Kay ipatutukan tani sa UDTO, especially sa Aksyon BBB program. Ang ato lang diri reminder sa ato ni magka-aksyonaryo, halong gid kita. Ang paghalong ta kinanan updan tay na paagi sa paggamit sa mga produkto nga magkapasiguro gid nga aton kayong lawas mayong kondisyon. Ti ang ginarecommend sa inyo mo ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nga sa 10 ka pesos lang nga pagbakal nyo sang Thank you. Jonel Halyonera. Sige, ginabaliskad mo bingalan mo sir kabudayan kung magbasa. Kag si Ma'am Jenky Dialagdon. Ay, salamat na kay ngagaw pang iba, no? Sige, ang iban pasensya gid nga hindi ko malabutan. Why na kita tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline Friday presentation May 28, 2021. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo